Һис шикһеҙ шатбыҙ, икенсе яҡтан тәүге тапҡыр туй күлдәген кейгән ҡыҙ кеүек тулҡынланабыҙ. Ә шулай ҙа, хөрмәтле тамашасылар, белһәгеҙ ине, һеҙ беҙ һеҙгә нисек рәхмәтлебеҙ. Алҡыштар бер-беребеҙгә, ҙур рәхмәт килгәнегеҙ өсөн. Беҙ Лига Кубков, Кубоктар Лигаһы, Башҡорт КВН уйындары. Һандыҡта 100 000 һәм беҙ Миҙгелде асыу фестивален башлайбыҙ. Шулай итеп, уйынға старт бирер алдынан үҙебеҙҙең ойошмабыҙ хаҡында һеҙгә һөйләп үткебеҙ килә, сөнки уның системаһы бөтөнләй икенсе, сөнки ул ғәҙәти түгел, рәсми Масляков КВН системаһынан айырылып тора. Кубоктар Лигаһының миҙгеле 6 фестиваль форматындағы уйындан төҙөлгән. Ул да булһа бөгөнгө миҙгел асыу уйыны, кубогы, Яҡташтар берлеге кубогы, йәйге музыкаль кубок, балалар кубогы һәм милләттәр кубогы. Был инде кубок халыҡ-ара кимәлдә үтәсәк тигән өмөттә һәм уйҙабыҙ инде. Һәр бер уйындың чемпионы һәм тағы ла бер команда рейтинг системаһы буйынса үткән команда алтынсы уйынға супер кубокка сыға һәм һандыҡтағы 100 000 өсөн көс һынашасаҡ. Был һанды аңлауығыҙса беҙ буш урындан алманыҡ, ә тыуған еребеҙгә, республикабыҙға, милләтебеҙҙең тарихына хөрмәт белдереп, Башҡортостандың 100 йыллығы менән бәйләнек. Ха! Тулыраҡ мәғлүмәтте һеҙ беҙҙең бәйләнештә селтәрендә һәм Инстаграмдағы аккаунт аша таба алаһығыҙ, улар бар. Инде хәҙер миҙгел асыу уйыны хаҡында. Фестивальға быйыл тәүге тапҡыр 15 команда ғариза бирһә, бөгөнгө уйында иһә 12 команданың сығышын күрергә бәхетле. Улар араһында алыҫ араларҙы яҡынайтып килгән дә командалар бар, уҡыу йорто исеменән сығыш яһаған командалар ҙа бар. Һәр береһе төрлө. Әйҙәгеҙ улар менән яҡыныраҡ танышып китәйек. Күгәрсен районынан Ритайым командаһы. Башҡорт дәүләт университетының Стәрлетамаҡ ҡалаһындағы филиалынан Филпром КВН команда. Салават районынан Башстар КВН командаһы. Үҙҙәре шулай итеп яҙған инде Башҡортостандан Вайнҡорт КВН командаһы. Күмертау ҡалаһының һәм Көйөргәҙе районының Юшатыр йәштәр берлегенән Шаҡмаҡ КВН командаһы. Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетынан Исемһеҙ бармаҡ КВН командаһы. Башҡорт дәүләт университетының Сибай ҡалаһындағы филиалынан, тимәк, Сибайҙан Ыстағфирулла КВН командаһы. Учалынан Атҡаҙанға Килендәр КВН командаһы. Өфө ҡалаһынан Нөктә ру КВН командаһы. Өфө ҡалаһынан Бер минут КВН командаһы. Мәжбүрбеҙме, әллә тейешбеҙме? Әйҙәгеҙ, башлап ебәрәйек, алҡыштар менән шулай итеп. Бөгөн беҙҙә жюри рәтендә киләһе ағзалар: популяр йырсы, башҡорт эстрадаһының берҙән-бер йондоҙо, минеңсә, Ринат Ниғмәтуллин Ренти. Киләһе йондоҙға килгәндә, ул инде башҡорт эстрадаһында ғына түгел, ә бөтә донъя кимәленә сығып китеп бара. Башҡорт эстрадаһын ташлап, этно-шоу проектының авторы, йырсы, ҡурайсы, ҡубыҙсы, талантлы егет, Басмач минең мәктәптән. Әйҙәгеҙ, алҡыштар менән Зайнетдин. Башҡорт асыҡ КВН лигаһының дүртенсе миҙгел чемпионы, Дәрвиштәр КВН командаһының капитаны, региональ КВН лигаһының чемпионы Азат Низамутдинов. Алҡыштар. Башҡорт асыҡ КВН лигаһының чемпионы, дүртенсе миҙгел чемпионы, Дәрвиштәр КВН командаһының ағзаһы, региональ КВН лигаһының чемпионы Айдар Янбухтин. Алҡыштар. Һәм дә инде бөгөн жюриның идара рәйесе итеп мин үҙемдең яҡын дуҫымды, шулай уҡ Башҡорт асыҡ КВН лигаһының чемпионын, стендап комикты Марсель Мөхәмәтйәновты ҡуйҙыҡ. Алҡыштар. Шулай итеп, барыһы менән дә таныштыҡ. Жюриларға, жюри ағзаларына уңыштар, командаларға икеләтә уңыштар теләп, һеҙҙе сәхнә артына оҙатам. Алҡыштар менән бергә, әлбиттә.